Un gran abrazo a toda nuestra audiencia. Mä jach'a qhumanta, mä jach'a arunta taqpacha markachirinakataki, khitinakasa jikist'apxañäni wakicht'äwi arkapxapinta sapa alwa. Jikist'apxañäni, traducido en aymara, es nos encontraremos, jikist'añäni, nos encontraremos. Kunataki, akax yatikipt'asiñataki, aruskipt'añataki, taqi ukanakatwa jisa sapa alwa akaxa arst'ataraki, kuna yatiwinakatix utji Bolivia markasana, ukhamarakiwa akax hasta kuna sarawinakatix utjki ukanakats parlt'atarakiwa, jawillt'atanakampis aka wakicht'äwinxa aruskipt'atarakiwa, ukhamakiwa sarant'atäkaraki jilatanaka kullakanaka, sapüru, sapüru aka wakicht'äwsan ukhamaxa mä jach'a arunta taqpachanitaki. Como todas las mañanas, estamos con noticias en aymara, estamos con noticias en quechua. Por supuesto, también tenemos nuestros invitados para abordar diferentes temas, ya sea en el ámbito cultural, político, también social. Ya estos días estaremos con nuestros invitados hablando sobre las tradiciones que caracteriza precisamente al Día de los Difuntos. En aymara decimos, ajayunakawni purinini, ajayunakan urupaniwa. Hay costumbres muy interesantes que aún se mantienen en las diferentes comunidades, como también, por supuesto, en las ciudades, como en La Paz, en El Alto y en otros lugares del territorio nacional. ¿No es cierto? Ukhamak jilatanaka kullakanaka, wakicht'äwinakaxa, sarawinakasa utjaraki. Bien, empezamos entonces con las noticias en aymara, yatiyäwinakampi sarant'añäni aka urun. Jumanaka yatipxtaw jilatanaka kullakanaka, pasiri domingo alwa tuqiruwa yant'awayapxi akaxa jiwayaña Evo Morales tataru. Jupaxa saraskänwa akax k'añaskupana, aka Radio Kawsachun Coca tuqiru, ukax sapa domingo jupan utji mä wakicht'äw. Ukat akatjamaw siwa hasta pä k'añaskunakaxa, jisa aka jarkt'atayna, ukat jupanakaxa hasta jank'akiya t'ijtawayapxpacha, ukata hasta jank'akiw aka payapallanakaxa yant'arakitayna, akax hasta disparos ukanakas utjawayatayna. 20 jila disparos. Jumanaka yatipxtawa kunjamasa aka mä k'añaskuta hasta turkasiway yaqha k'añaskuru, akax hasta qhispiyasiwayiw jiwayäwit janiti, ukhamakiw yatisiraki jilatanaka kullakanaka. Jichhaxa, aka pä k'añaskunaka arkäna, aka sañäni Evo Morales tataru aka k'añaskupana, aka pä k'añasku mä janq'u camioneta, ukat mä wila vagoneta, akax mä cuartel tuqiruw mantawayaraki. Ukat aka militares pallapallanakaxa yanapt'awayapxchispay aka policías pallapallanakaru, jupanakaxa hasta mistxapxañapataki aka trópico, aka Chapare tuqita, aka helicópteros uka t'uyurinakata. Janiti, kamsisa Edmundo Novillo, khititixa ministro de Defensa. Jupax siw aka Fuerzas Armadas uksankiri pallapallanakaxa, militares jupanakax, janiwa yatipkänti aka operativos unxtawinakata sawqharancharaki. Antisasa aka pallapallanakax kunapachatix jak'achasiwayapxi aka cuartel tuqiruxa aka policías pallapallanakaxa, sapxän siwa sawayapxchispaya, akaxa utjiw mä policía usuchjata. Ukata yanapt'añatakiw aka cuartel punkunakapa llawiraway. Yatiyapxchisapänay ukata kunapachatix punkup liqt'awayapxixa, aka mä operativo antinarcótico ukhamxay lurasipkchispa, ukhamakwa yatiyawayxapxarakitayn jilatanaka kullakanaka. Ukata aka ministro de Defensa sixa janiw aka Fuerzas Armadas ukax mitisiwaykiti aka operativos unxtawinakaru sasina. Llamas sawayiw qhanañchawayiw aka helicópteros t'uyurinaka apsuwayki aka policías pallapallanakaruxa, los helicópteros que han evacuado a los policías, jupanakaxa es obedece siwa al Ministerio de Gobierno. Janiw nanakaxa aka sañäni Fuerzas Armadas, aka Ministerio de Defensa tuqitxa unxtayapkiristi siw. Ukhamaxa tumpawayiwa taqpacha aka operativo lurawinakatxa, policías, Ministerio de Gobierno, uksa tuqiru. Ukhamakiw arst'arakïn mä juk'a arunakapa ist'aña. El comandante no conocía, en ese momento en el que prestaba la cooperación o el apoyo para que ingresen a la unidad y sean evacuados, no conocía lo sucedido probablemente minutos más antes, los hechos que se hayan dado o los planes de interdicción o los planes de operación contra el narcotráfico. Segundo, los helicópteros que evacúan son helicópteros que están asignados al Ministerio de Gobierno para la lucha contra el narcotráfico. Esto significa que estos helicópteros los administra el Ministerio de Gobierno. Pero estos vehículos estaban, según el informe que le han presentado los oficiales, tenían balas en su interior, en su estructura. Esto para poder confirmar que en realidad habrían sido víctimas también de disparos. ¿Está en estado de sitio por la violencia? Mire, esto ha sucedido prácticamente en un tiempo muy corto. No nos olvidemos que entre las 6:20 más o menos suceden estos hechos y ya tiempo después inmediatamente vienen la gente a reclamar y se entrega los vehículos. Según el comandante, no ha tenido el tiempo de hacer una observación minuciosa de los vehículos, según el comandante, ¿no? Entonces, él no ha percibido nada porque eso significaría hacer una inspección al vehículo, pero como los hechos se han dado tan rápido, entiendo que no ha podido percibir esta situación, sino que les ha entregado los vehículos que ellos han pedido. Ukhamaxa aka ministro Novillo juparu jiskt'awayapxiw. A ver, aka pä k'añaskunaka, mä janq'u camioneta ukat mä wila vagoneta, akaxa katuqawayapki aka cuartel tuqinxa, kamsisa. Aka pallapallanakaxa janiw pachanïkänti, sino janiw jupanakaxa uñjawayapkiti, a ver, inasa aka utjchïna disparos de bala. Janiw ukaxa uñjatäkit siwa. Janiw utjkänti siw pacha uñakipañatak, a ver, kunjämas aka k'añaskuna kawkha chiqanakas utjpacha aka disparos. Janiw ukaxa yatiskit saw qhanañcht'awayaraki maysa tuqit. Jichhax jilatanaka kullakanaka, maysa tuqit akham arsunaka, jumanaka ist'apxtaw pasir uruxa, ministro de Gobierno, Eduardo del Castillo, kamsarakisa, jisa saxakarakipï, akaxa, Evo Morales tatas jupasa aka lurawaykaspa disparos, aka sañäni pallapallanakaru, ukata akaxa ukhamwa yatiyawayaraki. Uksa tuqit kamst'isa expresidente Evo Morales jupax siwa afirma que no disparó. Janiw kunapachas jupax hasta armamento uka apt'atäkänti, armas de fuego ukax apnaqatäkänti siw, aclaró, saw qhanañcht'araki. Ninguna de las personas que se encontraban en su vehículo llevaban armamento siw. Jaqinaka jikxatasipkänaka k'añaskupanakanxa, janiwa jupanakanx utjkänti armamento saw qhanañcht'araki. Morales confirmó además que los vehículos en los que iba el domingo y que señala fueron atacados con armas de fuego son prestados por el gobierno de Venezuela, saw saraki. Ukhamaxa aka cuenta de X tuqin kamst'arakisa Evo Morales, siwa, tardaron 30 horas para montar una mentira siguiendo el libreto de la CIA. La dictadura de la mentira ahora quiere convertir a la víctima en victimario. Siw ukhamaxa, niya 30 horas pachanaka saraqawayxatapa aka intento de magnicidio tuqita. Ukhamaxa jichhaxa aka gobierno tuqitxa k'ari yatiyawinakampiw hasta mistxaraki sarakipï. Nayarukiw hasta juchañchañ munxapxit, nayasa akham disparos ukanak lurawaykirist. Ukhamäxarakisa saw qhanañcht'araki. Denunciamos que el gobierno de Luis Arce planificó y ejecutó un operativo policial para acabar con mi vida. Siwa aka Arce tataxa wakichawayiw siwa mä operativo aka jakaña apaqañataki nayaru saw saraki Evo Morales. Siwa, hay muchas pruebas que nos emboscaron, pero dicen que nosotros disparamos. Ninguno de nosotros llevaba ningún tipo de armamento. Nosotros estamos plenamente abiertos a una investigación internacional del ALBA o CELAC para desenmascarar a este gobierno antipopular y asesino, saw niyas qhanañcht'araki aka Evo Morales, como qillqant'awiraki aka redes sociales tuqin. Anchhita uñjasipktaw markachirinaka, en qué situación ha quedado precisamente uno de los vehículos, donde estaba siendo trasladado el expresidente Evo Morales. Jichha uñacht'ayaski anchhitax kawknamsa aka balas ukanakax mantatayna, aka asientos uka tuqinakan qhanaw ikxatasiski, akax kunjamasa aka el ingreso de la bala, ¿no? De las balas, walja disparos ukhamaya lurasiwaychispa, uñjayaskiwa, punkurus hasta ukhama mantantatayna, qhipaxata, nayraqata, ukham niyasa yatiyasipkarak markachirinaka. Janitixa hasta jupanakax hasta k'umt'apkasapänxa, inasa hasta ukhama aka balas ukanakaxa janchiparu, Evo Morales tataru, ukhamarak khitinakatix uka k'allas ukanxataskänxa, jupanakarus hasta usuchjrantawaychisapäna, mantawaychisapäna, saw niyasa yatiyarak jilatanaka kullakanaka, ukhamwa uñacht'ayawayi pasiruruxa, kunjamas aka vehículos, aka k'añaskunakaxa jikxatasiraki, jumanakax hasta qhipaxaskhamawpuniw, akhama aka balas ukanakax mantantarakitayna. Ukhamaw jilatanaka kullakanaka yatiyapxaraki, a ver, escuchemos un poquito de estas imágenes que el día de ayer ha publicado el expresidente Evo Morales, mostrando precisamente en qué situación ha quedado el vehículo después de los disparos que han sufrido el pasado domingo. Esto, si no te agachabas, te caía vos, ¿no? Ah, sí. Este estaba ahí. Él me agarró. Ahí se ha salvado. Ahí ha entrado, ¿no? Atrás ha entrado. Ahí han parado los disparos en la puerta, presidente. Aquí. Ahí, exacto, ahí, acá ya avanzaron. Ese venía a mi cabeza, ¿no? Aquí está, aquí pueden ver que sigue su astilla. Sí, bueno, aquí sigue la astilla, no sé, de ahí. Ahí está, mira, esto es metal, este es. No entra, no ha salido. Sigue su astilla, sí, ahí está. Incrustado está, mira. La astilla. Esto, mira. Sí. Aquí han sido varios, uno, dos. ¿Cómo ha caído aquí? De atrás, ¿Han abierto? Pues, de atrás, pues. De atrás, mira, pues. Desde aquí ha pasado, pues. De atrás ha tirado, pues, porque a su nivel, por un hueco mismo ha entrado. A su nivel, su espalda. Sí, sí, allá más. Y eso, como ráfaga. Esto, pues, sí pasó en la novena división una vez pasando ya, porque nosotros nos pasamos por, este, no dimos tiempo para, sí. No paramos, pues, nosotros. Eso tuvo que haber sido ráfaga, ¿no ve? Unas tres, pam, pam, pam. Evidencias de los disparos a los vehículos, tanto el primero y también el segundo vehículo por donde se transportaba el expresidente Evo Morales. Son más de 20 disparos, jilatanaka kullakanaka. A ver, qhispiyasiwaypini, janiti hasta akham uñjasax kun sisnaxa, jiwayañpini amtapxpachanxa Evo Morales tataruxa, ukha waljarakis uka disparos luratätayna aka k'añaskunakarux jumanaka uñjt'asipta. A ver, expresidente Evo Morales jichhar mirja alwaxa Radio Kawsachun uka tuqin qhanañcht'awayiwa. Yatipxtaw pasiruruxa, aka sañäni, ministro de Gobierno, Eduardo del Castillo kamsisa, jisa, akaxa Evo Morales juparaki tumpawayxi, janiti jupas hasta disparos ukanak lurawaykasapän, ukhamakixi. Jupas hasta yant'awaykaspa jiwayañ mä policía palla palla, ukat jichhax mä proceso penal por intento de asesinato ukham qallantapxa, niyaw aka fiscalía khaysa Santa Cruz markans aka investigación ukanakampi qallantan sarakipi. Jichhar mirja alwaxa Evo Morales, nanakax janiw, no tenemos armamento, ningún momento hemos disparado. Antisasa, jupax janiki awispachaxa aka khitinakatixa pueblos indígenas markanakan jakasipxixa, jisa, no tienen ciertamente un buen castellano, ukhamax hasta hay, kunjam arsuñ yatipxaraki, ukhamax ukawa hasta mayjar uñtayata, maysar q'iwita arsuwinakapaxa, saw niyasa saraki jilatanaka kullakanaka. A ver, akhamakiw qhanañcht'arakïna Evo Morales, ist'añäni arunakapa. Nos reunimos con los conductores, son dos conductores. Entonces preguntaba cómo. Yo vi un carro blanco sobre el asfalto parado. Cuando me dijeron, ese momento llegó, paró, es decir, nos tapó. Y nosotros podíamos chocar. No estaba provocando un accidente. Y el chofer se dio la vuelta, salió del asfalto para darnos la vuelta. Y vi el segundo carro. Se paró. Ah, ese momento me di cuenta que era realmente una emboscada. Yo dije al chofer: "Acelere". Aceleró, pasamos, y cuando cruzamos, empezó a disparar. Ellos comenzaron a disparar. Pero, Ramiro, nosotros no tenemos ninguna arma, por favor. Para que quede muy claro, digo, presidente. ¿Qué arma portamos nosotros? Ni palo tenemos. Claro, claro. No puedo entender, por eso, semejante mentira. Para mentir eso, 30 horas tardó el ministro de Gobierno. Para armar una mentira, ¿no? Pasamos y vamos caminando más allá. Yo dije: "Acelere", porque me di cuenta que nos estaban persiguiendo. Mira, la Cecia, creo que ha visto, está disparando. Me agarró del cuello, me hizo agachar, ella también agachó. Entonces, creo que eso nos salvó la vida. La Cecia Vargas, la comunicadora que me acompaña, si no agachaba ella, perdone, echaba tres balas por la espalda. Ayer, con alcaldes, con algún dirigente, hemos visto nuevamente los carros. Por donde estaba sentada la Cecia, pasó tres balas, cruzó las balas. Son balas de guerra. No son escopeta, no es salón, no es revólver. Si la Cecia no se agachaba junto conmigo, la Cecia hubiera estado con tres balas en la espalda. Y en otro carro, las balas casi llegan sobre mi cabeza. Claro, nos hemos agachado, ¿no? Pasamos, recién empezamos a filmar, porque yo dije al equipo, pequeño equipo de seguridad que me acompaña: "Cuando hay esta clase de problemas, empiecen a filmar para registrar". Pero el primer momento no filmamos para nada. No había ningún registro, porque nos han sorprendido. Y cuando ya pasamos recién, la Cecia con una mano agarrándome y con otra mano filmando. Mira, a ver, hace un momento, bueno, saludo la exposición, la información. Ukhamaw jilatanaka kullakanaka, expresidente Evo Morales qhanañchawayaraki aka martes. Siwa, sus palabras fueron tergiversadas, jan mayjt'ayataw uñjasiwayx siwa, y que se intenta pasarlo de víctima a victimario, saw saraki, kunatixa aka luego de las declaraciones que hizo el ministro de Gobierno, Eduardo del Castillo, que señaló que el expresidente y sus acompañantes dispararon a policías en un puesto de control en la carretera. Kamsisa Morales, jupax siwa, tiene una debilidad para hablar el castellano y que esto fue aprovechado para cambiar la declaración que fue presentada por el ministro, que lo acusó de haber usado un arma de fuego. Qhanañchaway, nosotros en ningún momento, ninguno de los que estaban en los vehículos tenían un arma de fuego, en ningún momento han disparado, saw qhanañchawayaraki jilatanaka kullakanaka. Ukhamakiwa qhanañchawinaka uksa tuqitxa utjaskaraki. Jichhaxa maysa tuqitxa, a ver, hay dos vehículos, ¿no?, que está precisamente en este hecho. Morales siwa, aka k'añaskunaka, los vehículos en los que iba siwa el domingo y que señala fueron atacados con armas de fuego, son prestados por el gobierno de Venezuela. Aka k'añaskunakaxa mayt'awayiw siwa aka gobierno de Venezuela, Evo Morales tataru, jupaxa sarnaqañapataki por cuestiones de seguridad además, yatiskiw siwa este conocimiento del presidente Luis Arce, jupa yatiw siwa. A ver, akhamataw ist'arakiñäni, a ver, akhamataw jupax qhanañcht'araki uksa tuqita. Ministro, que no haya orden de detención. Es que, ¿qué orden había entonces? ¿Orden de eliminación a Evo? Eso no dijeron nada. ¿Por qué han disparado? Quisiera que el ministro presente la nómina de quienes dispararon. Ayer hemos visto los carros, no solamente han sido cuatro disparos en el primer carro donde iba, son mucho más. Y también he visto en el segundo carro, yo conté 14 cuando llegamos, casi cerca de 20 disparos de distintos calibres, yo diría. Hay pequeñitos, medianos, grandes. No soy tan experto, pero conozco algo por haber ido al cuartel a prestar servicio militar obligatorio. Entonces, han llovido balas en el fondo. ¿Ah? ¿Ah? Casi 20 disparos al segundo vehículo y rato antes otros tantos al primer vehículo. Eso es un intento de asesinato. Ah, llegando aquí hemos disparado. Falta que diga eso. Ojalá que venga alguna comisión, ahí están los carros. Yo decía a los compañeros, estos carros van a ser para el museo. Mucho depende también del dueño. Son carros prestados. Quiero decirle, una reunión al exterior, ¿no? Estaba Lucho, estaba algunos compañeros de Venezuela, Cuba, y con conocimiento de Lucho me prestan las dos movilidades Venezuela, por tema de seguridad. Entonces, sabe muy bien, con ese conocimiento, que diga la verdad, dónde, cómo. Están queriendo tergiversar ahora. Yo no tengo plata para alquilar carros como eso. Usted, el primer año me prestó un compañero de Santa Cruz un carro. Después de un año se devolví, y después el segundo, tercer año me prestó este carro. Escuché decir: "Ah, está alarmando". Uno, dos. Ukhamakiw markachirinaka, qhanañchawinakaxa uksa tuqitxa utjaraki, jumanakawa uñjawayapxta, ist'awayapxtasa. Bien, seguimos con más informaciones. Ichax kamst'arakisa aka parlamentarios, a ver, senador Loza, jupax siwa hasta aka gobierno may may arunak apnaqi, laruñjamaraki, akax hasta janipiniwa jupanak pachpasa suma hasta akaxa amtapkita, a ver, kunsa yatiyapxan, kunjamsa aksa tuqit qhanañchapxan markachirinakarux, Bolivia markarux saraki. Ichax sipï, ukhamax aka jan walt'äwinakaxa yatxatatañapaw siwa. Janiw aka Bolivia markatak, jan ukasti tiene que existir una investigación internacional. Anqaxa markanakatwa aka investigaciones ukanak lurapxañapa, sasaw mayiwayaraki. El gobierno definitivamente no sabe lo que dice, no sabe lo que hace, quiere una cosa, autoatentado habla, el presidente habla de investigación, ahora el ministro de Gobierno sale y dice: "Es narcotráfico". Es totalmente complejo, lamentablemente, recalco una vez más, ni para eso el gobierno no se ubica. Además, ¿en qué horario pasó ese intento de secuestro y asesinato a Evo Morales en la región del Trópico de Cochabamba? Antes de las 7 de la mañana, ayer. ¿Después de cuántas horas? El ministro de Gobierno absolutamente contradice a su presidente Lucho Arce. Más de 30 horas, 35 horas. Habla distinto. Entonces, lo que sí, aquí es claro, la evidencia, el gobierno está desesperado, no sabe lo que dice, no sabe lo que hace, no confiamos en la investigación que pueda realizar este gobierno, particularmente sobre este hecho. Me sumo a la petición del presidente del Senado que los organismos internacionales puedan investigar y esclarecer este tema. Markachirinaka, momento de una pausa. Jilatanak kullakanaka, chillpanakaru sarant'añäni, aka wakicht'äwin ukat juk'ampi yatiyäwinakampi sarantaskakiñäni, ukhamax jani sarapxamti, juk'ampi yatiyäwinak jumanakataki utjaskiwa aymara arusata aka wakicht'äwisana. Gracias por continuar en nuestra compañía. Seguimos. Yatiyäwinakampi sarantaskakiñäni, jilatanak kullakanaka. A ver, walja urunakaxiw, 16 urunakixiwa thakhi jark'antawinaka utjatapa Bolivia markasan, jilpacha Cochabamba markan. Y por cierto, existe preocupación, obviamente, por este tema. Walja jilatanak kullakanaka llakt'atapxi, kunatix aka thakhi jark'antawinakax chiqpachasa jan walt'ayarakipï, akaxa productores, walja markachirinaka jan walt'ayat uñjasiraki. Jichhax markachirinak, estamos viendo imágenes de esta mañana de la intervención policial, de la represión policial. Jilatanak kullakanaka, aka efectivos policiales pallapallanakaw hasta akhamaw, walipiniw akax hasta tutuknaqayawayapxi, akhama gases lacrimógenos ukanakampi, khaysa markachirinakar jakasipki, sañäni Mairana, Valles Cruceños tuqina, khitinakatixa aka unxtata jikxatasipkäna. Jupanakaxa sapxiw aka policías, jupanakaxa hasta anchapiniw gases lacrimógenos ukanakampixa hasta utanakar kunaw jaquntawayxapxi, ukhamaxa jan walt'atäpxiwa mujeres, niños, personas, adultos mayores, jupanakas jan walt'ayataw uñjasipxi, saw saraki aka gasificación niyapiniw qallantawayatayna 7 alwa pacharu, ukhamaw niyasa yatisiraki khaysa Mairana tuqina, amuyataxas ch'axwthaptäwinakasa, resistencia sistan khitinakat uksan hasta unuxtatäpkäna, thakinak jark'antasipkän, saykatapxataynay aka policías pallapallanakar, ukhamaw uñjataraki, hay varias casas, viviendas en ese sector, entonces las familias que viven en esos lugares se han visto considerablemente afectados, mujeres, niños, personas, adultos mayores, ukhama denuncias kunakxa uñt'ayawayapxaraki jilatanaka kullakanaka khaysa Valles Cruceños uksa tuqina. Estamos observando cómo los efectivos policiales disparan gases lacrimógenos prácticamente a la población que se estaba manifestando, dicen, de manera pacífica. Posteriormente se ha generado una resistencia, jilatanaka kullakanaka, ukhamakiw yatisiraki aka ch'axwthaptäwinaka, akhama pallapallanakaxa, hasta akhama mantawayapxatapa khaysa, sañäni Mairana uksa tuqiru, ukhamanaw uñjasipkarakti jilatanaka kullakanaka, ukhamakiw jichhärmirja alwaxa uñjasiwayaraki, ukas wakisirkirakiw yatiyañ. Gobierno tuqit kamsapxisa, akaxa lurataskakiniwa, aka sañän intervención policial sarataskakiniw, thakhi jark'antawinakaxa, jist'antawinakaxa aptatakipininiw saw sapxarakixa, ukat akhama aka gobierno tuqita anakt'akipiniw aka pallapallanaka, aka thakhi jist'antatanaka jist'arañataka markachirinaka, ukampirusa awispachaxa akhama ch'axwthaptäwinakarusa puritakirakipï, jan walt'äwinakasa utjakirakispaw, jumanaka chhit'asipta, kunjamas uksa tuqin jaqinakasa hasta saykatapxaraki, saykatapxaraki akaxa niyasa pallapallanakaru. Ukhamakiw yatisiraki jilatanaka kullakanaka, uksa tuqita akhama jan walt'äwinakas utjawaykirakiwa, khaysa Valles Cruceños uksa tuqina. Bien, por los medios, de algunos medios de comunicación, también sobre todo en las redes sociales, ha estado circulando de que justamente en esta intervención policial habría un policía fallecido. A ver, hay un comunicado de la policía con esta aclaración pública. Siw jilatanaka kullakanaka. A ver, ante la información difundida en algunos medios de comunicación y redes sociales sobre el supuesto fallecimiento de un servidor policial en el municipio de Mairana, aclaramos a la opinión pública que la misma es falsa, encontrándose el servidor policial recibiendo atención médica. La policía boliviana continuará realizando su labor en resguardo de los derechos y libertades de quienes no son parte de los bloqueos que afectan a todas las y los bolivianos. Saw qhanañcht'araki jilatanaka kullakanaka, ukhama jichhärmirja alwa, ukhama medio de comunicación sawaychisapana, mä pallapallas jiwawaykaspa ukhama sasin. Ukampirusa, aka institución Verde Olivo, Policía Boliviana, kamst'isa aka aclaración pública tuqinxa, janiw ukax chiqäkit, k'ariw siwa, aka pallapallaxa, chiqas usuchjatätapay, ukampirupaxa atención médica ukham katuqaskatapay, mä qullasiña utan. Ukhamaw aka Policía Boliviana tuqitxa qhanañcht'apxaraki jilatanaka kullakanaka, ukasa wakisikirakipï yatiyaña markachirinakaru, jani akhama k'ari yatiyäwinakaxa sarnaqaskañapataki. Ukhamakiw jilatanaka kullakanaka, y por cierto, persiste el bloqueo nacional de caminos. Hay más puntos en Cochabamba y también, por supuesto, en otras regiones del territorio nacional. Bloqueos que están protagonizando las organizaciones sociales del denominado Estado Mayor del Pueblo, jupanakaw aka kunkanchasipkaraki, walja urunakäxiwa, jumanakaw yatipxta, jichhax markachirinaka, akhama thakhi jark'antawinakampi sarantataskakiwa, aka Bolivia markasan. Ukampirusa, ukampirusa, jichhax pasiri uruwa, aka vecinos markachirinaka khaysa Distrito 9, zona sur de Cochabamba tuqitwa mist'awayapxaraki akhama phukhunaka apt'ata, akax hasta sasina nanakaxa ancha llakt'atäpxtwa, kunatixa manq'anak anchanakapaw ancha irxatatäxaraki aka canasta familiar, ukhamax nanakaxa mayipxtwa gobierno nacional, jank'aki askicht'añapa aka qullqi tuqita aynacht'äwinaka utjki Bolivia markasana, sawniyasa aka markachinakaxa pasiri uruxa, khaysa Cochabamba tuqinxa unxtasiwayapxaraki. Jichhax jilatanaka kullakanaka, niyakixay hasta 16 urunakaxay ukham thakhi jark'antäwinakampixa sartasitäxchixa. Cochabamba markaw q'alapinix hasta jist'antataxa. Ukata aksan utjarakpachay walja, walja jilatanaka, akax hasta kunaymana manq'anaks achuyapxi, ukhamarakiw aka utji sañan productores, jupanakasa pachpa markachinak jakasip Cochabamba markanxa, jan walt'ayatapiniw uñjasxapxpachax, kunatix yaqhipa manq'anak anchanakapax ancha irxatawayxchi, ukat productores jupanakax janiw aka manq'anakapa achuyatanakapsa, akax apsurjamäxpachatixa, ukataw hasta llakt'atäpxaraki uksa tuqita mayipxiw jank'aki askichatäxañapa aka conflictos sociales jan walt'äwinaka utjki Bolivia markasan. Ukhamakiw jilatanaka kullakanaka, aka hasta llakinakaxa utjaraki aka thakhi jark'antäwinakampisa mayki, mayki gobierno tuqiruxa askichañapa aka qullqi tuqita jan walt'äwinaka. Janikiwa diálogo aruskipäwirusa jawsayatäkanakti gobierno tuqitxa, antisakiw aka palla pallanakas anakt'atäxaraki aka puntos de bloqueo tuqinakar, ukatxa juk'amp ch'axwthaptäwinakasa, ancha phiyasiwaynakas utjakirakï, janiti ukhamakiw jakasitäxarak, ukampirusa qhanañchtakirakiw thakhi jark'antäwinaka aptatäxaspa ukaxa, chiqpachasa qullqi tuqita, aka canasta familiar ukanchanakapasa irxatatäskakirakini, janiw ukaxa juk'aqtkaniti, janira utjkipan aka thakhi jark'antäwinaka, qullqi tuqita jan walt'äwinakaxa, manq'ankanchanakapas irxatatäxarakinay. Ukhamaw niyasa yatisirak ukhama thakhi jark'antäwinak aptäwimpixa, janikiy akax hasta qullqi tuqitxa nayraru mistsuwan ukaxa sañan aka jank'akixa tukuskanitixa, aka jan walt'äwinaka utji qullqi tuqita Bolivia markasan, ukasa amuyt'añax wakisiraki chiqpachasa, aka thakhi jark'antäwinakax juk'ampi jan walt'äwsa apenakiraki, ukasa qhanañchañax wakisikiraki markachirinaka. Bien, ukhamaw yatiyäwinaka utjaskaraki, y también importante señalar que la pasada jornada del gobierno se ha informado que continúan realizando operativos, sobre todo en las fronteras, para frenar el contrabando a la inversa. El viceministro de Lucha contra el Contrabando ha informado que han incautado varios camiones que estaban sacando, pero toneladas de alimentos hacia el vecino país de Perú. Ukhama jilatanaka kullakanaka, sapuruya, sapuruya, aka jach'a k'añaskunakax q'ipsuskatapaxa Bolivia markana achuyata manq'anaka anqaxa markanakaru. Ukataw aka controles operativos ukanakas luratäskarakixa aka fronteras tuqinakan. Ukasa wakisirkirakiw qhanañcht'aña yatiña aka wakicht'äwina. Bien, momento de las noticias en quechua. Nuestro compañero Alejandro Loza nos ha preparado este bloque de noticias que se genera particularmente en el departamento de Cochabamba. Uka yatiyäwinakampi sarant'añäni. Alli p'unchay kachu jilata, jinamantataq pichus qhawarisawanchis kay Abya Yala Televisión Chakomanta kay willaykuna Cochabamba llaqtamantapacha. Kunanta parlarina tiyan maypichus kay coordinadora de las seis federaciones Trópico Cochabamba llaqtamantapacha kamachinku que astawan masificasanku kay bloqueo de carreteras, chay intento de asesinato y emboscada carga en contra kay expresidente Evo Morales nisqamanta. Justamente por lo que ha sucedido ayer, se masifican absolutamente de manera muy contundente, no solamente en Cochabamba, sino a nivel nacional. Esta mañana me reportaron también en Valles Cruceños, ya se ha masificado también, y asimismo también allá lo que es Chiquitanía, la carretera interoceánica también se ha bloqueado. También el departamento de Potosí igual se han masificado también. En este momento está totalmente resguardada, a pesar que los sicarios todavía están allá. Sabe Lucho Arce que está allá. y nosotros también lo tenemos identificado, pero está en uno de los cuarteles. Pero lo vamos a rodear y lo hemos rodeado absolutamente hasta que, por supuesto, lo vamos a pillar a esos malhechores que han querido ayer asesinar a nuestro líder, no solamente, sino contratados por el gobierno, por supuesto, y ahí está lo que es la policía de élite y por complicidad de los militares. La novena división del municipio de Shinahota, el comandante de la novena división es cómplice totalmente de todo lo que ha pasado ayer. Y todavía se niega, y por eso voy a presentar pruebas en los medios de comunicación, pero recalco una vez más, ratifico lo que han decidido allá, por supuesto, nuestros dirigentes, quienes han quedado allá. Recalco una vez más desde acá queremos decir, hemos dado un plazo determinado y si no, sabemos muy bien perfectamente, no nos hacemos responsables. Jinamantata parlanatiyam maypichus pasax diapi kay vecinos del distrito 9 ruwaranku kay marcha de cacerolas vacías, maypichus paykuna kamachinku que sinchi afectasqas kanku kay incremento de productos de la canasta familiar. El resultado de eso es la subida de la canasta familiar. La familia más humilde, la familia más vulnerable no tiene que comprar porque el salario que gana o el día a día que trabaja no le alcanza para nada para llevar a la olla. Entonces, nuestros dirigentes del distrito de la FEJUVE se han vendido a las autoridades políticas y ellos no dicen nada. En vez de solucionar el problema de la crisis económica, estos políticos, politiqueros, más bien están haciendo política, buscando firmas, ya están en campaña. Después nos van a venir descaradamente a buscar voto a estos lugares, a la zona sur. Pero mientras ellos se olvidan, tanto el alcalde ni siquiera controla el precio de la canasta familiar, ni el peso en los mercados, pero es bueno para hacer política. El alcalde no gobierna para el pueblo, el gobernador lo mismo, el gobierno central lo mismo. Es decir, estos gobernantes son unos manjagastos que ganan y encima todavía se suben el salario, pero sin pensar en esta población que sufre las consecuencias de esta crisis. Bueno, jinamantata kay sábado 2 de noviembre celebraku kay fiesta de Todos Santos, maypichus rinku runamasis despedimux almasta nisqamanta. Bueno, kay alcaldía Cercado Chacomantapacha ya ultimasanku kay trabajos de refacción kay cementerio general nisqamanta. El campo santo ha tenido muchos cambios, se han arreglado áreas, aceras, se han cambiado bancas, se han colocado bancas coloniales, se ha recuperado áreas verdes, se han recuperado muchos de las fuentes que no tenían agua, ahora todas las fuentes tienen agua, es más, se han aumentado seis fuentes más en lo que viene a ser el cementerio en la parte norte, para facilitar a las personas el que puedan poder lavar, hacer el aseo correspondiente de los floreros y hacer el cambio de sus flores. Están más cómodos, tienen doble pileta y se están arreglando más áreas. Vamos a fortalecer en lo que es la reforestación dentro del cementerio y obviamente manteniendo lo que significa esas áreas en perfecto estado. Los bloques se han hecho mantenimientos, no solamente se han pintado, sino que se ha hecho el retiro de material que ya no servía en los bloques, se ha hecho los enmasillados y, bueno, se han hecho el pintado. Ustedes van a ver las podas de todos los árboles que podían generar algún tipo de riesgo, se han quitado algunos árboles que estaban totalmente secos. Entonces se ha hecho un cambio en las aceras principales, en un arte muy interesante de concreto, se ha sustituido ladrillo por concreto en los pisos, dándole la forma de ladrillos con un molde. O sea, se ha ido haciendo, se ha ido incorporando muchas cosas. Las áreas verdes externas también, y decirles que se ha trabajado coordinadamente con todas las unidades internas del gobierno autónomo municipal, ha estado Obras Públicas trabajando con nosotros, la UGR, Emabra, Alumbrado Público. EMSA está ingresando, están ingresando las aprecas ya para lo que viene a ser el final de limpieza general. Bueno, kaykamaya charimuchis kay willaykuna, Cochabamba llaqtamantapacha, nuqaqta suti Alejandro Loza Guzmán, q'aya p'unchaykamayaña. Gracias, jilata Alejandro Loza, por estas importantes informaciones en la lengua quechua. la lengua que generalmente, pues, hablan en varias poblaciones, en varias comunidades de Cochabamba, uksa markansa arunt'atäpxaraktaw, jilatanaka, kullakanaka. Llaqta masis, janit ukham sapxi jupanakax, janiti. Bien, ya para ir finalizando nuestro programa, jikist'apxañäni, queremos ir con nuestro sector aprendiendo un poco de la lengua aymara. Como yatiqt'añäni, jilatanaka, kullakanaka, tenemos algunas palabras nuevas para poder compartir con ustedes. A ver, vamos. Yatiñäni, jilatanaka, kullakanaka. A ver, secar en aymara se dice wañachiña o puede ser wañachaña. En este caso, en la escritura está wañachiña. Secar, secar ropa o secar alguna otra cosa, algún objeto, secar, wañachiña. A ver, otra palabrita, acuclillarse. ¿Cómo se dice en aymara acuclillarse? Chukuña, así tal cual está escrita la palabra, también es la pronunciación. Chukuña, acuclillarse. Gatear, ¿cómo se dice en aymara? A ver, para los bebés que están empezando a gatear. Kumpnaqaña. A ver, reiteramos. Kumpnaqaña o kumpunaqaña también se puede decir. Gatear. Otra palabra, vamos. Echarse o tenderse, como se dice en aymara, winkuña. Reiteramos, echarse o tenderse, en aymara se dice winkuña. ¿Tenemos más? Ahí tenemos. Levantarse de la cama. ¿Cómo se dice levantarse de la cama? Sartaña. Reiteramos, levantarse en aymara es sartaña. Saludar, que es muy importante, por cierto, siempre el saludo es parte del respeto. En aymara se dice aruntaña. Además, saludar es muy importante para los aymaras, ¿no es cierto? Conozcas o no conozcas a la persona, siempre el saludo. Saludar, entonces, en aymara es aruntaña. Bueno, nos vamos. Pachaw jank'asarawa, jilatanaka, kullakanaka, como siempre con la música, la danza de los pueblos indígenas originarios del Estado Plurinacional de Bolivia. A través de Jikist'apxañäni, como siempre estamos mostrándoles esta riqueza cultural de los pueblos indígenas. Como katuqt'äwinakampi sarant'awayxañäni, markachirinaka, arumantiwa sitat jikisiskañäni aka wakicht'äwimpi. Jallalla taqinitakis, arumanthamapanaya.